peb tsis muaj nqa xwb. Es luag tsis tau nug koj es koj npe hu li cas na? Kuv npe hu ua Paj Nag no. Zoo kawg. Es koj ne hu li cas? Kuv hu Paj Huab no. Txog peb lub tsev os, Paj Nag, peb lub tsev ces yeej hnub me no xwb os. Los, tij laug Muaj Kub, koj puas nyob hauv tsev os? Lawv tuaj hauv no muaj neeg tuaj nrhiav koj. Leej twg tuaj nrhiav kuv na? Paj Nag. Ua, Paj Nag, ces koj tuaj txog ntawm koj na. Muaj Kub, twb yog kuv txhawj koj, kuv thiaj raws koj qab tuaj hos. Koj tuaj tsi na, cas koj caum kev luaj, kuv twb yuav los na. Muaj Kub, hais tsi koj na, koj twb tuaj pem toj siab no ntev, kuv txhawj koj kuv thiaj lawv koj qab tuaj hos mas. Tij laug Muaj Kub, txhob hais dab tsi ntau, tuaj tsis tuaj los twb tuaj txog ces coj Paj Nag los tsev no. Paj Nag los tsev. Los tsev no mas yog li ntawd na. Muaj Kub thiab Paj Nag los peb noj hmo. Paj Nag, los noj mov. Los noj nkawd tsis muaj tsis noj los noj. Zoo kawg mas. Paj Nag, cas koj tsis noj li os, koj tsis xis los? Xis kawg. Paj Nag, cas koj tsis noj mov na? Noj kawg mas. Tij laug Muaj Kub, kuv lub txaj tiab ces koj chaw tim kuv txaj koj pw, Paj Nag wb pw hauv kuv niam txaj thiaj nyuag dav zog. Tsis ua cas mas Paj Huab, kuv nrog Muaj Kub pw tid los tau kawg mas. Paj Nag, cas koj tsis paub cai na, ntawm no tsis yog nram tsev na, koj sim nrog Paj Huab pw hauv thiaj dav mas. Aw, ua li mas Muaj Kub. Txhob hais tsi ntau, kav tsij noj mov. Nej mam noj, kuv tso. Noj thiab mas. Paj Nag, koj noj mus koj xwb ntag. Tij laug Muaj Kub, ntshe peb noj phem phem, Paj Nag noj tsis tau, Paj Nag cia li sawv, twb tsis tau pom nws noj li ne. Kav liam, Paj Nag ces yeej coj li ntawd, txhob xav tsi ntau. Nuj Ntxiag, koj yuav mus dab tsi na? Kuv nyuaj siab, kuv pais ncig ua si los xwb os. Koj ne, ho pais dab tsi los thiab? Kuv mus tom teb los xwb os, es ua cas koj nyuaj siab na? Kaj Siab, kuv yog tus Hmoob nram nroog thiab Nkauj Iab nkawd sib tham na. Tsis yog pob, tus Hmoob nram nroog ntawd nws twb muaj tus qhaib lawm as. Tsuas yog Nkauj Iab niam nyiam nyiam, pheej kom Nkauj Iab tham xwb, tiam sis mas Nkauj Iab twb tsis kam tham os. Ntag xwb pob, hnub ib kuv twb pom Nkauj Iab thiab tus Hmoob nram nroog nkawd pais ua si sib tuav tes rawv ne, es nws ho muaj tus qhaib tau li cas no? Yog li ces kuv tsis paub thiab, tiam sis mas nag hmo nws tus qhaib yeej tuaj caum nws txog ntua ntawm peb zos no hos, kuv twb ntsib nws tim kev, kuv thiaj yog tus coj nws los ntawm Paj lawm na. Li cas kav liam mas, yus neeg nyob pem toj siab ces yeej piv tsis tau lawv cov nram nroog li os. Ntshe Nkauj Iab yeej xav pes nyob nram nroog thiab os. Li ntawd ces kuv mus. Ces koj mam mus, Nuj Ntxiag, txhob xav dab tsi ntau. Ub, niag Nkauj Iab ntawd nws twb hais rau kuv hais tias nws tsis nyiam Muaj Kub no sav, ua cas nws tseem nrog Muaj Kub mus ua si tuav tes rawv rau Nuj Ntxiag pom thiab ne? Ntshe nws dag kuv xwb pob los yog Nuj Ntxiag nkag siab yuam kev xwb ne. Muaj Kub, koj puas kam coj kuv mus ntxhua khaub ncaws tim hav tiaj? Koj mus ntxhua khaub ncaws los ces kom Paj Huab coj koj mus xwb mas, kuv tsis tau khoom thiab kuv muaj hauj lwm os. Koj twb tsis tau mus ne, Paj Huab wb nyuam qhuav sib ntsib tsis tau sib swm, tseem txaj muag koj tsis coj kuv mus. Ab, yus kav tsij nrog Paj Huab mus xwb mas, tsis ntawd yus kuj mus yus xwb, kwj ha nyob nrad xwb ne, cas tab kaum lwm tus ua luaj li. Ab, Muaj Kub, koj hais tsis koj na, es toj siab no hav zoov loj loj, koj tsis ntshai yuav tseem muab kuv tom los, koj tsis nrog kuv mus xwb mas. niam muab tso thwj tos koj na, koj ces xav txob lwm tus xwb mas. Txhob hais tsis ntau, tsij nrog kuv mus xwb mas. Tab kaum loj ntawd yuav tsis npaj khaub ncaws tuaj mas. Cas tseem lawv kuv qab tuaj kom tab kaum kuv thiab lauj. Tau, muab kuv mus wb mus. Hnov hais tias luag tsis xav hlub koj, luag muab koj tsim koj ntau nqaij ntuag ntshav nrog. Lub siab mob mob thaum koj lus moo tuaj txog, xav tsis txog tias tus kuv nco yuav tawm lub neej lwj siab os. Tu siab kawg nkaus me qub hluas nkauj, vim hmoo tsis raug kuv thiaj li tsis tau koj. Muaj kub tsis muaj xab npum ntxhua khaub ncaws li los? Leej twg qhia koj tias pem toj siab no muaj xab npum ntxhua khaub ncaws no na? Tsis muaj xab npum yuav cas ntxhua khaub ncaws huv. Txhob hais tsis ntau, tsis ntxhua khaub ncaws tsuas yuav mus tsev. Nim xav cem teb ruj li rhe koj nrog kuv mus, los cas es koj thiab kuv tsis zoo li qub. Muaj kub tau mus wb mus. Hais tsis tau lus, txawm kuv hlub hlub koj los tsuas yog plaub yog ntug. Tus neeg kuv hlub tus neeg kuv nco, yog ib hnub twg koj nyob mus tsis tsim nyog, tig rov qab los kuv no tseem yuav hlub koj, kuv yuav tsis nroog tsis nyog rov qab los wb pib tshiab mog. Yus niam tsis yog los yug, luag niam tsis hlub yus li. Txawm yus yuav ua zoo npaum cas los luag yeej tsis pom yus txoj kev zoo li. Tus yus tsis nyiam los luag niam muab yus yuam yuav, tus yus nyiam los ua cas luag twb tsis pub yus yuav. Ua cas yuav tu siab luag koj cia luag seb, xav tsis ze hais tsis tau lus, txawm kuv hlub hlub koj los tsuas yog plaub yog ntug. Tus neeg kuv hlub tus neeg kuv nco, yog ib hnub twg koj nyob mus tsis tsim nyog, tig rov qab los. Tag kis no Paj Nag mus ntxhua khaub ncaws nram kwj ha os. Tau li, nim tsis pom neb li. Tag kis no kuv tau tshais nrhiav tsis tau neb los noj tshais li. Es tij laug, Paj Nag hais li ntawd Paj Nag yog koj tus qhaib los? Ua cas koj tsis qhia kuv ib txwm tsis paub li? Tsis yog, twb yog thaum me tsam laus hais tias kom wb loj tuaj yuav muaj sib yuav no tiam sis twb tsis tau qhaib os. Paj Nag ces lam tau lam hais xwb. Tau li. Kuv nim hais tias koj twb muaj tus qhaib es cas kuv nim tsis paub li, yog li ntawd xwb los? Paj Huab, tej zaum tag kis Paj Neeb yuav rov qab mus nram tsev os. Es koj twb ua hauj lwm tsis tau tiav, koj twb sim mus tsev tau li cas mas? Yog mas, yeej ua hauj lwm tsis tau tas tiam sis xav Paj Neeb mus tsev tso mam rov qab tuaj. Es yog li ntawd neb mus tag kis sawv ntxov kiag los? Tag kis mus sawv ntxov kiag, deb deb tsam mus ib hnub tsis txog. Ces ua li ntawd mas tij laug. Paj Huab, xyov tag kis kuv yuav sawv ntxov mus tsev ces kuv yuav mus saib Nkauj Iab ib pliag, yog Paj Nag sawv no ces koj txhob qhia Paj Nag os. Ua li ntawd mas tij laug. Paj Kawg, tij laug. Thaum lawm yus muaj niam luag luag, ntshe yus twb tsis txom nyem npaum no. Kuv txiv, kuv txiv, cas koj yuav mus ua luam yeej ntev luaj li, koj yeej tsis los saib koj tus ntxhais los? Paj Huab, muaj kub pas dab tsi no? Muaj kub es peb mus ntsib hauj lwm pem lawv xwb no. Dag los, kuv twb hnov muaj kub neb hais tias muaj kub yuav mus ntsib leej twg no. Twb tsis muaj leej twg ne. Paj Nag, koj yuav mus dab tsi na? Kuv yuav mus caum muaj kub mog. Niag Paj Nag ntawd, tau tib neeg muaj kub tsis tshua nyiam thiab los cas coj tau niag tsis ntxim hlub li ne. Nkauj Iab, koj mus ev taws los los? Es koj tsis pom los? Nkauj Iab, twb yog kuv tuaj hais koj, tag kis kuv rov qab mus nram tsev os. Es koj mus tsev xwb es koj tuaj qhia kuv dab tsi no? Nkauj Iab, txhob hais li ko mas. Mas nws muaj kub ntawd tuaj ntsib niag poj Hmoob toj siab ntawd sav no mas sab li lauj. Muaj kub, koj tuaj tham hluas nkauj sav, es koj txawj tham hauj lwm, koj txawj hauj lwm thiab no xwb los? Tsis muaj poj Hmoob mas na, ces koj ntshai tham tus ntxhais loj li. Na, koj tsis koj rau lawv na, koj tsis txaj muag los? Txaj muag dab tsi na, tus txiv nyob txaj muag mas yog tus txeeb tham tej txiv thiab tej hluas nraug poj. Leej twg yog koj tus txiv na, tsis paub txaj muag li. Tso mus na, txawm qhia kev cai rau niag poj Hmoob mas na. Koj tuaj tsis rau lawv, koj tsis paub kev cai li. Kuv tsis paub kev cai ces tsis yog koj ntag, yog koj tsis mus tham lawv ces kuv tsis tuaj mus ntaus niag pog toj siab ntawd li mas. Tso na has tsis paub ces mob twb tes cas. Tij laug Muaj Kub, yog cas nws sib tw ntawd na? Tsis muaj dab tsi thiab. Na, tsis npaj khaub ncaws tag kis wb yuav mus tsev mas. Ab, Nuj Ntxiag, cas koj tsis tuaj saib kuv li lawm? Sim mus nug Nkaj Siab seb Nkaj Siab puas pom Nuj Ntxiag nrog tus tshuaj ne. Koj tuaj los Nkauj Iab? Aws, kuv tuaj. Nkaj Siab, ob peb hnub no koj puas pom Nuj Ntxiag nrog tus tshuaj lawm na? Tsis paub thiab os, tab sis mas hnub ib kuv los ntsib Nuj Ntxiag pem kev. Los es koj ntsib Nuj Ntxiag mus dab tsi los? Nuj Ntxiag hais rau kuv hais tias Nuj Ntxiag nyuaj siab es Nuj Ntxiag lam tuaj mus ncig ua si xwb no. Es Nuj Ntxiag puas hais rau koj hais tias Nuj Ntxiag nyuaj siab dab tsi no? Nuj Ntxiag hais rau kuv hais tias Nuj Ntxiag pom Muaj Kub neb mus ua si sib tuav tes rawv es tuaj tau nrog Muaj Kub mus mas. Ua, Nuj Ntxiag nws hais li ntawd koj ntag, kuv nws tau mus na. Tos li Nuj Ntxiag tsis tuaj saib kuv li lawm. Nkaj Siab, li ntawd ces kuv pais tsev os. Nkauj Iab, nyob twg mam mus mas? Tsis mus koj tuaj Nkauj Iab.